Dening nanumang dapat yung kabanalan, ban mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala na kong panayan pang ablas king Ibpa yung atsu banua. Nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing gagawan da ring ipokrita king sinagoga at karing dalan. Gagawan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, gawan yu ita sanang e na balu, agyang ing matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. At ablasan na kayu ning Ibpa yung king lihim manakit king gagawan yu. Nung manalangin na ko man, e yu la pakiapusan ding ipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga't suluk ning dalan, ban pakit la karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta ko king kekayung kuartu, sara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yung king lihim manakit king kekong gagawan, ablasan na na kayu. E yu pakiapusan ding ipokrita potang mag-ayunu kayu. Papakit da ing makalunus la itsura, ban kanita ring tau abalu da king mag-ayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Neng mag-ayunu kayu, manimu kayu at manyukle, ban kanita e da abalu ring tau na mag-ayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit. At ing Ibpa yung manakit king kekong gagawan, ablasan na na kayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung a kukutang ku keng kanakung sarili na mekad, kukutang yu mu naman king kekong sarili, kaniting kekatang pagmasusyan. Ot kaya abo? Ot kaya abu ing yaus da kaniting aldo, Ash Wednesday, Miyerkules ning Abu? Ot e kaya tinta ing yaus da, Ink Wednesday, Miyerkules ning Tinta? Ot abu ya pa ing panguskus? Potang kai kalanginan ning abu king kanuan, mapula ya, balamu ala man mikaskas, lalu na potang ing kasaup a mangaskas a EMDC, maramarine ya pa. E ko tutulid karing maramarine. Ot e tintang pentel pen? Kasala na yata ning mikuskos, siguradung akit de, marayu ka pa mu, akit de. O kaya naman, ot e indelible ink kalupa ning eleksyon? Agyang tatalan kang tatalan keng bangs mu king kanuan, e ya mabura, agyang accidentally pulisan me ing pawas mu king kanuan, e ya mabura, agyang ilukas me pa ing susulud mung malan kaybat mung sinimba, e ya mabura, agyang kuskusan me pang acetone ing kanuan mu. E ya mabura, e wari pilang aldo, atyu ya pa itang indelible ink, potang kai atyu ya pa itang kayang agta. Itang mantsa nang agta. Ot e tintang pentel pen ing panguskus tamu ngeni, kaburi ku yata? Ot e indelible ink, ot abu pa? Kasi, uli na ning sisimbulu na ning abu. Ing sisimbulu na ning abu, yang kekatang gagamitan ngeni, obat abu. Ing sisimbulu na ning abu, yang sangkan, ot abu ing bida ngeni. Ing abu, Larawan ne, simbulu ne, tanda ne, ning nanu? Ning ala. E wari makanyan ing abu, ala nang api, ala nang asuk. E wari makanyan ing abu, potang mesilab na, ala na. Ing mitagan, ala na, kabud na abu. Abu na ning dapog, abu na ning tangab, atin pa ngening miusu, abu na ning cremation. Potang abu, buri nang sabian, ala na. Ala nang ala. Potang mesilab ing kekang bale, meging nang abu, ala nang ala, ala nang mitagan. Dapot ngana ning Miyerkules ning Abu ngeni, ken mang abu, ating Apung Ginu. Ken mang abu, akit ye ing Apung Ginu. Ken mang abu, manakit kang Apung Ginu. Ken mang abu, atyu ing Apung Ginu. Ken mang abu, ating benditadu. Nganang sasabi ning Miyerkules ning Abu ngeni, ken mang ala, ala nang ala, atin pa murin. Mesilab ing kekang bale, ala nang mitagan, ala nang ala. Ngana ning Miyerkules ning Abu, atin pa murin. King Apung Ginu nganang sumabi, atin pa murin. Nya pin ngana nitang metung tang kanta, "We rise again from ashes." From ashes, which symbolizes ala, atin pa kanu, which is, we can rise. King Apung Ginu, we can rise from ala. At oya ning mabilug a kuwentu ning pagmasusyan tamung limang Domingung Kuaresma. Ing kanung Kuaresma, ya pin itang potang mawawala ing kayapan. Ing Kuaresma, ya pin kanu itang potang mawawala tamu. Malilili. At e mu itamu ing mawawala. Pati ing Ginung Jesus, mewala. Mete ya Biyernes Santo, mewala ya bie. Dapot kaybat nang mete, e pa pala ala. Mewala ya ing bie na, ala nang ala, e pa pala ala, atin pa pala resurrection. Kaybat nang mewala bie ning Ginung Jesus, atin pa palang bie. Ing tune bie, babie ning Apung Ginu. Inya, abu ing simbulu na ning mumunang aldo, ning umpisa na ning panaun ning Kuaresma, uling king Apung Ginu, no nothing. King Apung Ginu, alang ala. Walang wala. King Apung Ginu, pati ing ala atin pa. Pati ing ala ating bie. Ngana wari ning abo, king mang ala, biayan da kayu, ngana ning Apung Ginu. King mang ala, ala nang bie, mitda na ngan, abu na mu, biayan da kayu, ngana ning Miyerkules ning Abo. Ala nang manwala keka, uli na ning pamikasala mung gewa, ala nang ala. Ala na kang lupang iyarap, uli na ning kasalanan mu, ala nang ala. Sira ne ing bie mu, ala na, uli na ning pamagkamali mu, nganang magpaganaka na ning Miyerkules ning Abo. King Apung Ginu atin pa. Ing kaduang kukutang ku, ot kakaskas ya pa? Ot kukuskus ya pa? If you can still remember, inyang pandemic 2020, uling bawal ing touching kanita. Bawal ing tatalan, bawal ing tatagkil. Nanung gewa rang policy inyang Ash Wednesday 2020, ibudbud ya kanu keng buntu. That is for emergency only. Mas masanting ya pa mu rin ing kakaskas, kukuskus. Again, simbulu ne na naman ining kuskus. Simbulu ne na naman ing kaskas, ot kakaskas ya, ya ing kekatang gagamitan ngeni, ya ing sangkan. Kuskus, nanu ing tanda na ning, tanda ne ning nanu? Ngana ng atsi ku, inyang migbakasyon kung 1 month, ketang anak na, "Maglinis ka keng kilub bale, manguskus ka." Istung sinabi mung manguskus, nanung presuppose na nita? Maglinis, inya kakaskas ya, inya kukuskus ya, tanda ning pamaglinis. Nung ing abu, nganang sasabi, agyang ala na atin pa, agyang ala na biayan da ka, ing pamangus-kus, ing pamangaskas, ngana namang sasabi, linisan da kayu. Luminis kang pasibayu. Ngana wari ning aldong ite, king Apung Ginu, agyang ala na, malyari ka pa muring luminis. Ala na, nganang sasabi ning kasalanan king taung mikasala. Ala na, nganang sasabi ning tau king taung mikasala. Dapot, ngana namang sasabi ning Apung Ginu king mikasala, atin pa. Malyari ka pa muring luminis. Balang metung kekatamu ating kasalanan, pero e balang tau aminan na na mikasala ya. Ikayung atyu ngeni keti, pakuskus abu king kanuan. Metung ya ing papasyag yu kanu potang pakuskus kayu. Aminan ku. Papasyag ku. Balu ku mikasala ku. So, ikayu ring mamamin na mikasala. Balang tau kanu ating dungis, ating dusing. Pero e balang tau kekatamu kikilalanan na, acknowledge na ing dusing na. At itamung mag-Ash Wednesday ngeni, itamu retang taung we acknowledge. Kikilalanan, sasabian king publiku, sasabian king balang metung, sasabian king kasiping, agyang not through words, nune through our kanuan na ating abu, mikasala ku. Atin kung dungis. Sorry. So, istung ikit me ing metung a tau, atin yang abu king kanuan, nanung buri nang sabian? Mikasala ya. At e ya marine aminan na ngeni king balang metung. E mu Ash Wednesday ngeni. Nanu mu ngeni? Nanu? Valentine's. Aldo da mu naman ngeni reng sisinta. Feb 14 ngeni, Valentine's. Ngana nitang abasa kung balita king dyaryu na bengi, Ash Wednesday on a Valentine's. "I love you," nganang sasabi ning Valentine's. "I love you," ngarang sasabi reng sisinta ning Valentine's. Makananu ya kanung sabian ing "I love you" nung ing Valentine's fell on an Ash Wednesday kalupa na ngeni? E mag-fasting ngeni. Nung e ya mitud sanang Ash Wednesday, "I love you." O, mitud yang Ash Wednesday ing Valentine's, makananu yang sabian ing "I love you"? Ining aldong iti ning Ash Wednesday, yang magpaganaka kekatamu ngeni, makananu yang sabian ing "I love you" on a Valentine's Day that falls on an Ash Wednesday. Ikayu kasi, metung kayu balung amanu ning lugud, "I love you." E, liwa mu kanu ing "I love you" kabud ing amanu ning lugud. Amanu la naman kanung lugud, romantic words la naman kanu. ding amanu na ning Ash Wednesday. Sanu, sorry. Mikasala ku, forgive me. Migkamali ku. E ya mu I love you ing amanung lugud. Amanu ya naman kanung lugud ing I am sorry. O yan, ing gagawan tamu ngening aldong iti, makipag-Valentine's tamu king Apung Ginu, professing our love to Him, not by saying, "I love you," nune by saying, "I'm sorry," through pakuskus abu. Marusing ku, Ginu, mikasala ku, aminan ku, patawad kapatad, patawad pu Ginu, patawad Jo. Balu yu kanu, nanu ing buri nang sabian nita? We are showing our love to God. Keng Apung Ginu, ing taung malinis, aliwa itang alang kasalanan at ala namang makantang tau. Ing kanung malinis king Apung Ginu itang manyawad sorry, tawad. Ing kanung malinis king Apung Ginu itang taung bisang luminis. Inya, ngana ning abu ngeni, mikuskus ngeni kekayu, linisan da kayu. At ing paglinis king dinat ning kasalanan, alang aliwa nune ing tawad, forgive, I'm sorry. And we express ing pamanyawad tawad king Apung Ginu keng ritual ning kuskus abu. Ing abu king lupa, nganang mangumpisal, magbalik ku lub king Dios. Magbalik ku lupa. Magbalik kung banal na nanaman. Maglupa kung banal na nanaman. Atin tamung abu king kanuan, buri nang sabian, magbalik ku pangatau, agpang king buri nang Apung Ginu. O yan ing kabaldugan na ning pamangukuskus tang abu ngeni. Usually pu, potang kukuskus ing abu king kanuan, adua la ring pwedeng pilinan a sabian. Ing metung, repent and believe in the gospel. Ing kadua, remember, you are dust, and to dust you shall return. Sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan. Ing namang metung, ibat ka king gabun, magbalik ka king gabun. Alikabuk ka, king alikabuk ka mibalik. Pero e yu damdaman ngeni ren. Potang kuskusan da kong abu. E da kayu naman sabianan, Happy Valentine's, potang kuskusan da kong abu. Munang-muna, ot sabian keng Happy Valentine's, ala ne man, e ta ne man dimdam ing Happy Valentine's kareng pamamasa. E ta ya naman dimdam ing gabun ampong alikabuk karing pamamasa. O nang dimdam tamu, nganang Propeta Joel, magbalik ka kanaku, return to me. Nganang San Pablo king kaduang pamamasa, be reconciled to God. Makikasundu, magbalik ka lub. Parehu la sasabian, at makanyan ya naman sasabian ing pagmasusyan tamung abu, Miyerkules ning abu. Inya, potang kuskusan da kong abu, ing damdaman yu kanaku. E yu balu, e ku balu, pota, e ku balu nung damdaman ya naman kareng kasaup kung EMDC, pota akalingwan da ne. Ing damdaman yu kanaku, magbalik na ka lub king Apung Ginu. Bendisyunan tamu pu ngeni ing abu a gamitan tamung panguskus king kanuan. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, kapamilatan na, pakit mu ing alikabuk kami. Patawaran mu la ring kekeng kasalanan, papanatilian mu kaming tapat king diwa ning Kuaresma, Uling e mu la buring mate ring palpikasala, nune mie lang kagum ning sinubling mebie Kristo, a magari kambe mu manggaman king alang angga. Amen. Magpila na pu keng libutad ampo karing Talakad ta. Manalangin tamu pa mu pu, bayu ya ing collection. Kaybat na pu ning panalangin ning malda, magumpisa kong pasibayu keni ing arap, a. Makananu yu pung balu, nukarin ko meputut, anya ban siguradu, magumpisa kong pasibayu keng arap, saluran yung pasibayu retang keng arap. Kaluguran kung kapatad, kailangan tang manalangin ngeni, lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king pamanyubling mebie. Karing balang panalangin, nga tamung makibat, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianung makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekata pung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford Ray, Jaime at Adena, Tony at Rose, Andrea, Liza, Kate at Ram, Villa, Lourdes, at i June at Vilma, kambe da ding kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan ning mag-birthday i Villa. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Joselito, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Camille, Angelica, Benedict, Gerald, Katrina, Camille, Patricia, Romel at Lori, Loida, Juanita, Lourdes, Catalina, Medi, Gina, Lot, Corazon, Daisy at i Rizal. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health at healing di Benita, Remigio, Melissa, Maricon, Ronnie, Perry, Rose, Milger, Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, Anthony, Chase, Randy, Mirna, at i Rowena. Ipagkalam na sana ning Dios ing pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Annie, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford Ray, at i Eusebio at Norma at Yuli. No sana king kayarian na ring kapatad tang miangu bie, Emmanuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Mario, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Kenneth, Estrella, Jesse Junior, Joan, Valeriana, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Amelita, Zenaida, Mariano, Catalino, Chris, Gonzalo, Celia, Virginia, Juan, at i Eduardo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, pahintulut mung makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyung mitmung kalinisan a pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a daralan mi arapan mu, pakiabe mi ing kabilugan ming kapagnasan, sumisi at gawang dapat kapaglarinan at makapagbayu keka at karing para ming tau. Dapot balu mi ing ala kaming sikanan nung ala ka. Ipaintulut mung ing sakripisyu ning kekang Anak, alila nang sikanan ing kekeng kaynan, ing masugid ming panalalaking sarili king pangabuklat keka at karing aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan, king kasakitan, susopan mu kaming mikatetagan, sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakiapus mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, katutula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Kristo a kekaming Ginu. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ka Ginu, Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya na ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kakanan ya iti tinape, potang minum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasya, angga na king datang ka, king kekang ligaya, angga na king datang ka, king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, kambe ning kekaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu na ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dimdam mi ing aus na ning kekang Anak a magbayu kami at maging balayan mu, malaya para keka at para karing aliwa. Bustan mung iting Eukaristia, ibie na kekami ing sikanan, patibet pasagiwa king matbud ming lugud, ing mamatawad a e susukad, ing mamie a e manguenta. Katmuan mu kami king sarili mung masabal para karing pekamalati ming kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pung Ash Wednesday, fasting and abstinentia. One meal ampong alang karni. Nung agyu yu, nung e ko manulu, nung bisa kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Miyerkules ning Abu, meyari ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.